Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa ala alihi wa ashabihi wa sahabatihi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa syifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Sadaqallahul azim wa nahnu ala dzalika minas syahidin wasy syakirin. La haula wala quwwata illa billahi wa huwal aliyyil azim. Hadirin wal hadirat, ikhwanu fillah, sidang jamaah takziah yang insyaallah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wabil khusus, mari kita bersama-sama sejenak mengirimkan suratul Fatihah. Kita niatkan pahalanya kepada almarhumah Hajjah Wallu. Ammagi-magi barakka'na suratul Fatihah nawedding mancaji syafaat lao ri alena. Imaggi nancaji atajangeng asagenangeng ri laleng kuburu'na, makkotoparo paimeng mancaji annanungeng asalamakenna ri wanua akhera matti, insyaallah. Ila hadhihi niyah, kulli niyatin shalihah, ila hadratin Nabil Mustafa sallallahu ala sayyidina Muhammadin, wa khususan ila arwahi almarhumah Hajjah Wallu. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih, Bapak Ibu sekalian. Sitongenna alena almarhumah termasuk orang yang bersyukur. Nasaba magai alena tomatoatta onna saya tanya, siaga anakna almarhum. Ternyata beliau mengatakan ada lima, tiga anak perempuan, dua anak arone. Iyaro Nabitta, Pak, Bu, narampei ri lalenna siddi haddese essa. Makkeda nanigi-nigi tau salai tellu anak makkunrai yang ahli ibadah, bettuangenna ko engka anakta tellu anak makkunrai napassempajammo, makkedai Nabitta, ibu bapaknya tidak akan disentuh api neraka. Jadi, jangankan disentuh, diperlihatkan saja api neraka itu tidak. Narekko engka anak makkunraitta tellu napassempajang. Iyami ko anak aroane tidak. Anak makkunrai. Jadi, iyatu ampai, Pak, Bu, tau sukkuru maraja iyatu narekko engka anak makkunrainna napassempajang. Bahkan engka sahabat makkutana, makkeda, "Maga ko dua, ya Rasulullah?" Makkeda Nabitta, "Namo dua." Jadi, itulah berkahnya anak perempuan. Tapi syaratna passempajang. Magai, ternyata iyaro ko agamata, Bapak Ibu sekalian, engka yaseng syafaat pahala. Jadi, iyaro idi umma'na Nabitta, engka memetto hadiah yalengngi khusus pole ko Puang Allah Ta'ala yang disebut dengan syafaat pahala. Kega yaseng syafaat pahala? decenna pigau'e wija-wijae nalolongeng tau matoae. Jadi sitongenna tu namo de tassumbangengngi tomatoatta, atas namana tomatoae, narekko massumbanni anana'e, tette engka nalolongeng tomatoae. Demi napada narekko yassumbangengngi tomatoatta, dia yang atas nama. Apa iyako tomatoatta tassumbangeng, lolongengngi pahala tau matewe, karena itu sampai pahalanya, nasaba Nabitta makkeda, ke sahabat mate tomatoanna makkeda, "Kemarin ibuku meninggal ya Rasulullah. Tapi engka aga-aga me napau, tapi saya yakin bahwa iyaro meloe napau makkeda meloi ku yassumbangeng." Nappa makkutana, "Ya Rasulullah, ketika ada orang yang meninggal kemudian disedekahkan, apakah sampai?" Rasulullah mengatakan, "Na'am." Iya. Iyanatu ampai sininna sumbangengnge, iya engkai itujukan lokko tau matewe, maka itu sampai. Sitongenna tidak butuh nama. Tannia iyaro asengnge palettu'i, cuma kita butuh niat. Iya, niat e minonroi. Iyanatu ampai iya ko engka cellengeng lalo, nengka dita 10 sebbu, tania kabanni 5.000 rupiah untuk tomateku, 5.000 rupiah untuk iya. Itu sudah sampai. Namo de tateppui. Nasaba niat emi nassabari siddi ibadah. Pa makkeda Nabitta, "Innamal a'malu binniyat," tungke-tungke sewwa-sewwae engkapi ripammulai nasaba niat. "Wa innama likulli imri'in ma nawa," na tungke-tungke amala'e ilolongengngi sesuai aga yakkattai. Ini penting sekali, nasaba magai, niat emi tu nassabari na berbeda siddi aga-aga. Iyako jama-jamang lino siba jama-jamang akhera, okko mi niat e monro. Okko mi niat e, Pak, Bu. Iyako engka tau salai bolana, lao galungnge, makkeda beje engka kama wedding hidup pase, itu sebenarnya kehidupan dunia. Tapi narekko engka tau salai bolana, naniakangngi makkeda mammagi-magi nengka wedding dalle halala'na Puang Allah Ta'ala lolongeng, nengka wedding upanreangengngi keluargaku, wija-wijakku, nengka to wedding upakkeguna ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka itu jihad di jalan Allah. Niat e bawang nassabari na berbeda. Engka tau lao mangoje nasaba melomi sappa cicilan motoro, makkeda beje engka kamai lolongeng nengka wedding akkamajara cicilan motoro, maka itu pangoje e motoro mi nasororeng. Tapi narekko engka tau jokka makkeda to melo lao massappa dalle, engka kama wedding dalle napaturungengngi Puang Allah Ta'ala, nengka wedding yanuangengngi keluarga, engka to wedding ipake ko agamana Puang Allah Ta'ala, maka siwiang, maka orang itu dinilai jihad di jalan Allah. Jadi kenroi monro, okko mi niat e. Makanya tu tomatoatta riolo makkibua bola, engka lego-legona. Iyanatu lego-legoe sitongenna onro tudang sebelum kita berangkat untuk pakanjaki niat e. Poleki jokka, okko toki ro leppa tudang. Magai aja to matteru tama laleng bola. Istirahat sejenak, kemudian kita masuk ke dalam rumah sambil mengucapkan alhamdulillah. Nappaki tama ko bola mabbere selleng supaya jin yang ikut itu tidak masuk. Kemudian idi mani nonroi, iya ko masussaki ko tu bola monro, toli masussa mi tauwe, toli siap pangewa-ngewanna, tabacai ayat kursi ko puraki mabbere selleng, maka orang akan tenang menempati rumahnya. Tapi narekko okko tu bolae marejjingi pasipulu dalle'e, siladdaki makkareso nappa engka dalle pole, iyako puraki mabbere selleng tawacai kulu Allahu, maka akan dimudahkan rezekinya, kata Nabi. Itu hadis, Bapak Ibu sekalian. Jadi itu paddoangengnge de nengka naleppa iya tu. Kemudian, rewa kape, makanya iya tu anana'e, ko makkibuai deceng, massempajangi anakta, maka orang tuanya dapat. Iyana riaseng syafaat pahala. Iyatu ampai tau mawa iya tau mega anakna. De wakkeda macilaka de gaga anakna. Makkeda ma tau maupa iya tu tau mega anakna. Bukan mai ko 10 anakta, na makkasama massempajang loro 10 tau. Berarti orang tuanya dapat pahala syafaat sholat duhur itu 10 waktu. Mega apa tau, Pak, mitau ko mega anakna, Pak, de nulle mongkosoki. Toli iyaro naseng kamoga ipanreangi maja nengka murusu anrena na manu'e tu lagi ta 20 anakna no cica manre manammo nappa menre ko wenni. Iya. Cuma kurang tawakal mi. Dan memang dalam agama itentukan dalle'na tauwe, Pak. De namate te narekko de dipassukku dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Genne'pi. Makanya engka tau biasa, Pak, la impus cia tama impus e. Kenapa? Karena makanannya sudah cukup. La ipanrei tama naluai pe mamake karena makanannya sudah cukup. De namelo tama infus e tu ko genna i, Pak. Namo pekko batena dottoro de namelo tama. Padahal normalnya mestinya masuk. Tapi magai, genna ni. Makanya aja tamaselang. Iya tu ampai, Pak, mega to tu biasa tau millau doang makkada paddoangenna, "Eh, Puang, aja talai taro-taromu narekko de pole sapui Baitullah." Iya ko pole ni umrah, ngattani. Kan begitu. Jadi hati-hati tokki millau doang, Pak, Bu. Pak, mega to mako tu, "Eh, Puang, aja mualai taro-taromu narekko de pole sapui Baitullah." Sisenna pole umrah, rewa, mate. Pak, makkedai malaika e, "Nadapi ni, Pak, pole no." Gitu. Makanya, iya tu ko agamata, makkedaka onna engka bagianna tomatoa e to. Itulah amal jariah. Makanya ko mate tauwe, yang mati itu adalah jiwa, nafsnya. Makanya makkedami tu, "Kullu nafsin zaikatul maut." Setiap jiwa itu pasti mati. Yang mati itu jiwa, tapi engka de namate. Kega? "Wa nafakhtu fihi mir ruh." Itu yang tidak mati. Makanya itu tauwe, Pak, "Innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah." Orang yang meninggal itu kitab catatan amalnya tidak tertutup. Buku rekening amalakna de natattutu, yang tutup itu usianya. Iyaro catatan amalna toli nonroi ye takkiri pahalae kongka, de natattutu iyaro. Mage pi natattutu? Dalam Al-Quran, "Innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah." Kama pi lino, nappa ileppi iyatu kitta'e. Jadi selama sebelum kama lino, tabbukka matteru iyatu. Iyanatu naikiringeng Fatihah, ikiringeng bacaan Quran seperti surah Yasin, kita doakan, sedekahkan. Iya manennaro, nasaba magai, de nagenna amalakna napake tama ri suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Dega tau genna amalakna, Pak, Bu. Kecuali pammasena Puang Allah Ta'ala. Walaupun Nabi Ibrahim engka nataroangengngi. Saba iyatu Nabi Ibrahim napau memetto, "Eh Muhammad, yang penting ipakei." Makanya tu tau massempajangnge engka dalle'na. Yang penting nabaca kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Magai engka nataroangengngi Nabi Ibrahim, sitengnga appalanna passidekkana nataroangengngi tau bacangngi iyatu. Makanya disebut dengan salawat Ibrahimiyah. Apa itu Nabi Ibrahim de gacco ege passidekkana. Apa itu passidekkana Nabi Ibrahim pejje. De tu gaga tau de nanre pejje. Dan saya sampaikan salah satu amalia yang paling bagus itu sebenarnya makan garam sebelum makan. Ya, ko manreki pejje cedde nappa manre, itu akan dicerdaskan otaknya. Ko meloki ko maccai anakta, tasuro manre pejje cedde sebelum manre. Kemudian setelah dia makan, suruh makan garam lagi sedikit, baru minum. Barakka'na iya tu macca. Karena itu doanya Ibrahim. Yang kedua, de tu gaga tau keracunan makanan ko iya tu najama. Dan yang ketiga, tidak ada laki-laki yang lemah syahwat yang mengamalkan itu. Itu barakka'na. Kemudian, iyaro ampai, Pak, iyatu ampai tau matewe sitongenna, kita selalu kirimkan doa. Ikiringengngi paddoangeng. Bacangngi suratul Fatihah. Mega to tu tau naseng, "Pekko jaro Fatihah, Pak Ustaz?" Lettu, deje nacucu ikiring lokko tau matewe. Apa sininna bettuangenna Fatihah, degaga mallari lokko tau matewe. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sininna pappuji engka manengngi pangolo lokko Puang mappunnangngi sininna alangnge. Ar-Rahmanir Rahim, Puang maraja pakkamase nennia maraja paccarinna. Maliki yaumiddin, Puang mappunnangngi esso kiama. Iyyaka na'budu, idi'mi Puang usompa. Wa iyyaka nasta'in, idi' tomi Puang wonroi millau tulung. Ihdinas siratal mustaqim, tajellokengnga pu laleng malempu. Siratal ladzina an'amta alaihim, lalenna tau mualengnge pappedalle. Ghairil maghdubi alaihim waladdallin, tania lalenna tau mubacce, orang yang kau laknat. Amin, tatarimai Puang. Na dero gaga bettuangenna lokko tau matewe, tau makurang pahang iyatu. Tania appala, tania bettuangenna korangnge melo laikiri lokko tau matewe. Apa iyaro bettuangenna korangnge untuk tau tuwe, iyanatu ampai makkeda hudan, petunjuk. Untuk tau matewe appalanna, tania bettuangenna. Tapahangi? Jadi ciddi hurupu 10 appalanna, iyanaro melo yakkiringeng. Tennia bettuangenna. Idi tau tuwe tapakeni bettuangenna Korangnge. Iyaro tau matewe appalanna, tau tuwe juga mendapatkan pahala. Makanya tu ampai ku yangajiangengngi tau matewe, pahalanya yang sampai untuk orang hidup, dia bisa menjadikan petunjuk sekaligus mendapatkan pahalanya. Makkuitu. Mega pu tu tau tuli bettuangenna mi nonroi mappahang. Nallupaiwi appalanna. Iyatu ampai Korangnge namo de nirissa bettuangenna ku ibaca engka to appalanna, nasaba ibacami hurupu'na to mallolongeng. Cuma marejjimi yala patunjuk narekko de nirissa bettuangenna. Makkiro. Iyako engka tau baca Fatihah na de nissengi bettuangenna, engka appalanna lolongeng. Marejjimmi sisambung atinna kehusyuan dalam salat, narekko de nissengi bettuangenna. Makkuamiro, nasaba iyaro ku irissengi bettuangenna, nabantuki, nabantuki, padahal tania tu iyaro mancaji pokok. Namo de nissengi te bettuangenna ku makanja'mi assisumpungenna lao ri Puangnge, makanja mato. Kemudian, alena almarhumah, karena ini sudah 100 hari. Sitongenna iyatu tau matewe, Pak Bu, makkedaka ona toli nabutuhkan iyatu paddoangengnge, pakkiringeng paddoangengnge. Iyaro wija-wijanna imonri, narekko puraki massempajang, tausahakangngi, taillau doangengngi. Iyako meloki matinro, tausahakangngi, takiringengngi Fatihah. Jadi, okko pokok e. Iyatu ampai sitongenna Nabitta, nasuroki baca suratul Fatihah akkeppa narekko to melo matinro. Akkasiaga idi tabaca? Ha? Tapaggenna iya keppa, Bu. Makkedai Nabitta, siapa yang membaca suratul Fatihah, nigi-nigi tau bacai Fatihah akkeppa sebelum matinro, pada ko massidekkai 100 dirham. Jadi engka tu tau massidekka, Pak, de nabbere dui. Pak, yasengnge tu passidekka, tennia waramparang. Iyami ko makkeda infak, waramparang na tu. Makanya yasengnge passidekka umum, namo sikkiri tu passidekka to, malala lao masigi passidekka to, engka lalo passidekka dega modala'na. Tabassumuka fi akhika laka sadaqah. Micawa-cawa cabberu lokko padammu rupa tau passidekka. Dega modala'na iyaro. Timue bai pakiru. Tu yang, iyanaro paling magampang. Itu passidekka. Tapi megani tu tau makkokko apae, magguru agama, dena naicawa ko to siduppa. Dena. Magguru agama. Nasenni alena makanja pahang agamana, tapi ko siduppai tauwe dena icawa. Iyana tennia anggotana, tennia anggota. Iya. Engka tu makkokkoe, tapi de to gaga ko mai kapang. Pak maderri engka lao runtu iya. Iya. Kemudian,